Leishibing, ngasotnaobing, nathum saikorali welcome sādalei channel hili, i Esther Ningshen nei. Nathum saikorana katom khami messages bing chi kapā samphanglaga kachangkhat ringphānāya. Varivarali masotmiya, Varivarali ningshiya. Kala nalila ningshinaira kho, chi phongshokdalei. Varivarawui makhavāta sokhami chi nawui tungli tāshungmiranu chi iwui seihānei. Aja zimikshola ithum seihā kasāwui pongli akha khani yangrumsei. Chi mayangrumrangakha, kalikha iwui mirin khararchan kala Varivarana ili sāmikahai testimonies, ili mimikahaibing china nawui vang kankhana akha khani samphangdaleiakha, chiwui ringkaphānei. Iwui khavātla, iwui sokhami chila, ina share kasā atam tharan, nawui vang kankhana samphangdaleiakha i share sāngaiya. Varivarali phaningung ngasakdaleiakha, nawui vang sokhami sāranu kaji seihāya na, hi testimony hila nali share sādalei, kasāng sāng sāmara, kashichinao testimony bing hi share kasānei. Kala hi ina Varivarawui eina samkaphang, Varivarana iwui vang sākhami chi, nali kakatom sāda, Varivarali hamkasangwui ringkaphā chi, nali kakatom sāda, nali pheikhangainei. Friday ngazin i shimli ungai. Iwui ot sākuplaga shimli kung atam tharan, ithum shim ungakha messages check sādala. Thākhameina inala hi iwui phone nei hi message check sākhavai Friday ngazin china phone khayang atamna iwui phone chi hang sākahai. Iwui phone chi masāthumnei. Chieina ina yo, kathāhai khararchan da ina phone chi off on sāyangla mazatlākthu chi, mashoklākthu chi, chieina thāda off on la thāda shākha shikha, shākha chang makamnei kha, thāda tarākha shikha sāyang. Chila masāpai, reboot sākhavai, reboot la sāyanglaga reboot kasā atam tharan reboot li vātāluihaowa, vātāluihaowa. Thāda chi, thāda leishonkhane chi iwui screen, touch screen bing chila ot masā. Laga thāda phone chi mazatlākla leikahainei. Na upai maleilākthuda i chi ina sākathei katonga sākuplaga upai maleithu. Thākha ithum Google li vāda chang, YouTube li chiwui solution khikhala da type sāyanglaga search sālaga athumna sālu kaji katonga sākahainei. Yang phone chi shaoyang, phone chi reboot chi sāyang, namyang, buttons katonga namyang. Yang phone massage sālu se, phone massage la sāyang, khayit yang sai katonga sākupser kahainei. Na 30, 40 minutes thāda pungkhai lāngda hi sākapam chiya. Sā, sā, sālaga mashokpaira chieina va sānhaila. Marakliva thāda frustrate sānhaida chapngai vāhaoda yang, iva chapngai vāhainei. Chithāda i chi phaningakha ya Varivara, na lumashanli shimilo, yarui changva hi service center li phone chi vāsemsei sāla ithum pheisā pokpapamra. Kha mibingna phone ashi shoiakha masemluira chithāda chang. Ruru thāda shoivāhaora chithāda. Hei, chi upai maleila chieina Varivarali seihāsei, Varivara, iwui upai makhalei nana theiya, Varivara. Na lumashanli shimilo, phone hi nana kasā sāmilo. Na phone chili iwui upai maleilākthumo, kha ina sākathei katonga sākuppaira, sākapai katonga sākuppaira. Iwui upai makhalei chieina phone chili yangakha, Jishu Khristawui ming eina phone na ot sāhaora da ina hāng china wa. Phone chida khangkā chi akha rāda on sārāsāya. I kakapik maningnei kachangkhat. Iwui vangla kasuina kahaina, iva hāngkarkai kasuinaida. Ya Varivara, i mashitkasang maningnei, Varivarali shitsangai. Varivarava sāshap pangshapa Varivaranei. Jishu Khristawui ming chili pangshapla i chi theichaowa. Kha chiwui experience iwui vang kasuinai chinai. Varivarava sāshap pangshapa Varivaranei chi kachangkhat chi theimilāka. Chieina i chi yangakha, aja hapta akha i chili akhama Friday da chang, chi yanglu, iwui phone hi mathālāk eina zatdaleiya. Varivarana lumashanli shimda iwui phone chi thāda hapkakhano khikhala maleila zatdaleiya. Varivara ithumwui seihā ngahānkākhami Varivaranei. ithumwui kachot kachāng theikhamiya Varivarana, ithumwui makhalei atam tharan ana yangkhamiya Varivarana. Chi shānkhuilaga Varivarali masotmiya, Varivarali ningkashi phongshoka. Nawui vangla nana hotnara kho upai maleithula, Varivarali hamkasang atam khuisa. Varivarali hamkasang atam tharan, Varivarana ana sāmira, ithumna masākashap chi ana sāmilākra. Chiwui vang eina chi seihā kasā, Agur kaho mi pai mashaira khala china, Agur da Bible li zang kho, Agur chi khipākhala chi pai shina. Agur kaho miwui seihā hi ini yangrumsa, naoli Bible li kashomilu, Agurna Varivarali ot khani poi. Ana awui seihā chi Chānsamli zangdalei chieina, Chānsam akhum 30, tuizā 7 eina phokta chiko, naoli Bible li kashomilu, ini pāngarumsa, laga ana Varivarali khi pokhala chi yangrumlaga khi tamkhuipaikhala chili yangsa. Chānsam akhum 30, tuizā 7 eina phoklaga chiko. Ina nali ot khani poli, i mathiranglaga machimialu. Khangui eina kakapik, iwui eina katāvali khuithuimihaolu. Ili kachām nilala, kashāng nilala mamialu. Iwui vang zāvaishap, kashakazā ili mizālu. Chi maningakha i thohaida nali malaihaipaishina, kala Proho khipākhala da hāngpaishina. Maningakha i chāmhaida lihaipai, kala iwui Varewui ming makhao ngasakpai. Amen. Varivarali kayākha ningshi, Agurwui seihā, khamathā seihā, leikashi seihā hi. Yanglu, Agurna Varivarali ot khani poi. Varivarali ana poi, khangui eina kakapik, iwui eina katāvali haimihaolu, O Proho, jidalei te chang. Akhamashung khangarongli okthuingaiya kajina. Kakhaneli ana Varivarali kashāng chila mamimialu, shānghaida nali malaihaipaishina. Shānghaida, O Varivara, madarkarmana jihaipaishina. Varivara khipākhala jihaipaishina. Chimang maningra, chāmna kahaira mamimialu Varivara. Chāmhaida miwui ot vālihaipaishina, kala nawui ming makhao ngasakhaipaishina. Mibingwui mangāli Varivara nawui khayā suitāngasakhaipaishina. Mibingna hāngra te chang, O Christian pa chi lilei chi jiakha, Varivarawui mai te chang, ithum Varivarawui mai phungkazat mibing te chang. Chiwui vang eina ili kashāng chila mamialu, chāmna kahai chila mamialu, kha thangthangwui zāvaishap, ngarinshap nana mimilu da ana seihā sādalei te. Ithum yangkaya Varivara, changkha timteiya Varivara kathei mibingwui seihā mathānaiya. Yanga ini hi pāsamphangraga, arui Jishu Khristali awui sākhangathabing china, O Proho, ithumli seihā kasā tammilu da kahāng atam tharan, Agurwui seihā kasā chi Jishu Khristana tamkhami seihā chi zangdalei te. Matthew 6:11, Matthew akhum 6, tuizā 11li. Thangthangwui kazak kashakazā mimilu, thangthangwui ngarinshap kashakazā chi mimilu da polu da hāngdalei te Jishu Khristanala. Varivarana thei ithumwui vang khi darkar leikhala chi. Varivarana ithumli ngarinshap mimira, henkhamei chi maningchāngsa. Christian nao ngasāda, O Varivarana aja ili somidaleila, mibingwui vang sokhami ngasāsa chang. Aja i vātdaleila Varivarali posa chang. Varivarawui ming tekmatei khangasaka mi avava ngasāsa. Kala Agurna seihā kasā tākam eina nawui seihāla chithāranu. Varivarali ngavapmeikhavai seihā ngasāranu. Varivarali leikashi seihā ngasāranu. Nawui vang karamlang eina kapo seihā mangasāranu. Kha Varivarawui ming tekhamatei khuikharā seihā chi, na chikathā seihā kasā mi ngasāranu chi iwui seihāna. Varivarana somiranu, samphangluinaosa.